Helo, Catrin Edith dwi, ac Elin Angharad dwi. Dewch am dro efo ni o gwmpas ardal Llŷn ac Eifinoydd. A chroeso i Foduan, cartref Steddfod Genedlaethol 2023. Gyrwch yn... dogel? Daeth ein prifwyl gwyl y gan i dawel fro Foduan. Ond wrth edrych ar hein, dwi'n meddwl fod hi'n dawel iawn am hir yma. Felly, da chi'n edrych ymlaen efo'r Eisteddfod myrddin? Dwi'n meddwl bod arach ydi gofrist, o'n i'n ôl. A dyma ni ym Mhwyllili, y dre agosau'r Steddfod ym Modian. A mae'na derin fach di deitha ni, bod yna ddipyn o siopa lyflu yma, so be mi fynd am dro? Dyma siop dillad sisial ar stryd moch, neu mae oriel pwll deifau. Wrth y maes, mae America cael ei weld wedi cyrraedd y dre. Os ych chi draw ochrau Pwyllili yn ystod wrthos y Steddfod, mae werth ydych chi ddod am look i'r sbar yma. Mi ydych chi gael bob matha yma, hyd yn oed lobster. A be well ar ôl diwrnod hir o siopa, na chael bechdan ffres o'r sbar a milkshake. Ond cofio Catrin, dim sgrialu. Dyma ni rwan yn dreifio'r hyd yr arfordir i gyrraedd canolfan iaith genedlaethol Mae'n Twr Feirn. Mae'r nant yn cynnig gwersi Cymraeg i oedolion ail iaith o unrhyw safon. Mae'n alont troll o chwedlau sy'n ymwneud â nant Gwrtheirn. Mae gei stori'r brynu'n Gwrtheirn o'r bumed ganrif i stori Elis Bach. Ac ar ôl i chi fod yn ymweld â nant Gwrtheirn ar ei Steddfod wrth gwrs, dewch draw i Tafarn Fic. Hon ydy tafarn cymunedol hynaf yn Ewrop. Yn sicr, mae'na groesan berthol yma'n modd iawn.